Nangpangchoi po dei. Lapu na ke bin, bin, bin. Ladak le on. Kelang ma. Ko lake nangthan bihek po bako ho. Bihek than ka. Ja, jangni budi. Jangni, bang. Ne nangpangchoi po dei, hu pan, hu pan. Tok kali ho nang. Ja, la bidi bidi ono. Mana manga. Pune pangdun ho lapu. Kan lapu. Oh, pura rasa nahi hai. Gari bang, gari. Bang. Chol jang ke dak ke pu. Aje heta chikhume jang ke lake nangphutu dei. Lahelo alangli. Namen asam ite? Long pu mende di. Long. Long Tokbi lo. Alangli abnormal. Alangli kangsam choi ave, lasi neli ahin pen, ning kangsam pensi alangliphan choi vanpi si la. Non choi pangchoi piklo jo. Si kadokave ta lason amonit aphan ho nangji. Alangliphan non neli choi pangchoiklo halo. Choiklo. Non ke alangli ta sabo ar-om muchotpo, arlo jo sporting anvet. Si non long pant ta nanglang pulo, long pant ta i mana? Oh, long pant, avelang long pant lang ta. Kelang ma. Oh, to, ne long pant ta nangvanpipo dei. Lalo alangli Long Tokbi. Alangli asap monit keme pen asap cheprek chet do, lasi alangli kangsam kaita ali long tot kuk kuk tik tik, lasi neli mathasi alangliphan choi vanpi. Lasi ning kangsam si pilo, lasi alangli ta non abang ke do bang reng me muchotpo jo. Hodai ta neli thekthek anlo, suddenly morning walk damver mati, morning walk dam ta kaita alangli ke sokmo long tot lun, pala sporting ipak si chingcho si theklong long, lasi neli pini alangliphan choi kevanpiklo, choi karong. Dei. Dei ko. Te pini pen lang chinglo na dei ke. Lang chinglo na dei. Dei te.